Tahukah kamu, burung hantu adalah salah satu hewan paling misterius di dunia malam. Dengan mata besar dan tajam, burung hantu bisa melihat jelas meskipun dalam gelap gulita. Hebatnya lagi, mereka mampu memutar kepalanya hingga 270 derajat tanpa patah. Burung hantu juga berburu tanpa suara, karena bulu sayapnya dirancang khusus untuk meredam bunyi. Itulah mengapa mangsanya sering tidak sadar sebelum terlambat. Dari dulu hingga sekarang, burung hantu sering dianggap simbol kebijaksanaan sekaligus misteri. Luar biasa kan? Jangan lupa like dan subscribe untuk fakta seru lainnya.